Pessoal, Gota d'Arte kaba di dixi. Nu sta li ku omi di feru. Manera, mo ki bu txoma? Adina. Agna. Agna, bo mo ku prendi toka kel kusa la si? É, e através di kusa mata pra mata odja minis ta toka, yeah. Somente entra um é matar um continua ta toka. E mo ki show bai? Show bai fixe? É, bai sim, bai sim, bai fixe. Di kel música ki nhos kanta, kel ki bu preferir, si? E no meste arte ku pá na mundo. Boa. Eh, ben, Malakai, andamos. Mo ki show bai? Dreto. Show bai dreto. Bo ki Malakai? Bo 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 é quem? Kalani. Kalani. Bem então. Pessoal, yo, manos que tá fazendo parte de Gota da Arte, listen, Casimé, uh, bu gosta de show de hoje? Sim. Certo? Que mensagem que nós passa ali? Coisa que tá de de mundo de hoje? Bu quer paz ou morte? Hum, paz. Paz? Uau, mo ki bu ta fla, mo ki nhos show bai? Mo ki ta di, di 0 a 10, ki nota bu ta da? 10. 10? Boa, boa, boa. Meninas de Gota da Arte, pessoal, acaba de descer de nosso palco pela paz. Vocalista, aproxima ali. Tranquilo? Mo ki bu chama? Meu nome é Edson. Edson, Edson tem mural na palco, sabe? Tá cantava e tá pedi pessoal também para dar aplauso, que assim, para pôr mão para riba. Exatamente. Ou não, Edson? Sim. Mo que show aí? Bom, me, por acaso, ainda sinto uma show bem fixe. Tomara, você vi uma vida de um artista é que é fácil, você entende? É seu ensaio Yeah. e para que show pode ser fixe, você entende? Boa, boa. Importante que o público dê aplauso na final e se o público dá aplauso é pouco coisas correm direito, ou não? Exatamente. Ah, hoje no Senão Palco pela Paz, que traz grandes nomes, e nós Gota da Arte é que as mais novatos que estão na, nesse evento. Como é que nós está sentindo com isso? Bom, não tem bom, não tá chama coisa, coisa é uma coisa importante. Eu não acho mas minha acho mas não deve fazer mais vezes para que pessoas podem sabe que mensagem que não que não se passa. Você entende? Yeah. E, e as mensagens, que mensagem se, que nós está a querer passar? E cima cima lema tá falando e nós lema e me para grupo e grupo para mim. Boa. Você entende? Então, aquele que lema de Gota da Arte? Sim. Então é para nós moco. Ei, pessoal de Gota da Arte, nós. Nós vem, não vem, não vem, não vem da lema de grupo, vá, tudo junto, bora junto, agora Gota da Arte. Ei, Gota da Arte! Ok, então fala Gota da Arte, nós da lema, ok? Um, dois, três, Gota da Arte! Lema? Um, dois, três, quatro! Ei, nós gosta! Ei! Você que não tá aprendendo, me pa grupo e grupo pa mim. Mais baixo. É que mil faze! É pa grupo, faz grupo faz, é pa mim. Você que não tá aprendendo, me pa grupo e grupo pa mim. Quem quer grupo, grupo é nós. Ei! Obrigado, Gota da Arte. Sucesso para nós, ah? Obrigado.